Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taramnok chari ngasi mlogbirasi love requite kumapan subatangka Koklen phaba oirambada khabadi pungangakre masado sauningbana khutum tasili koklen phabasu sating tuplaga athoibigi manakta changstilaklaga nangdisida kadoriba imanabi singna achapocha sina charambani o adudi nangyum powder drop toramage hoyai koklen phaba athoibida satin do pishilaktuna tetliba kotta lokthokduna tetsinbiraduna makhwangda tapna konduna satin do pairaga gari da kakhatkibado loyadi ngakpana dori premi don sinduna kanano sibo mabunglo kaidagino athoibigi boyfriend ni hanubase hey adumai haino si hotel se magini koklen phaba haise ma oiriko ado chakti chaida adu noyanidi ai thinbiragi au thinbiyo loya khabada yenglakpada khabadi sauningba amaga loinana leirambada tapna loyana thinglakpaduda yamba kari torge khaba loya da mamit paini yengladuna thaba khara leire noila ke slok mina horo hobi chatkibado makhoi punna yenghauri gari manungdana nang kaigi moige pulino habni pun rek to sawe moina do mai se faraga thamlaga leire koklen phaba saugalai kaino moina chache se sabda nangna dum yari dubu nachin pan rabni aduga nupa singduna kana no haibidi khangdi somiena imanabi do magi bf ni moi pagi secretary ni hai aduga white for lip paduna moigi mayambani hai oh fare adudi nangi phone piro kaigino dada piro moiga punbagi khudong jaw pidre athai bisu ki boilak poi tawriba subscribe da phone du pisili koklen phabasu phone da lauraga kari no check toraduna thauza phone ki pin yawbro thauza su phone ki pin da piraduna sim da satokduna sim manawa ma hapchili masi gi sense kanamta da khangan beade he khangan beda langai ga hoi ai kanamta ga puloi thawro gari do Thauza sugari thauri koklen phaba khaba lerambaduda sauningbadi lairadana nokmi tawrai athai bidi ngaglapna da kari tawrge nokliduba aidi ngaklure nang kram khanda laino kashim tawdida ado exam dora banatra loire second sem dilan kre hauji ngansungali Nungcthoi kaida chatseba mina haibidi khumde ho kram khanda lake haibini ngarang lakpani kari tawrge aduga ingonda kemte so hairtaba surprise togena laiba ada aigi lefam se kamaina khanglino ba aise kanano aina khangdaba udaba laitabani is masinu pasidi adada ai kai lerake kai lerake habdi ho adagi ai kai lerake haiba kemte ga leraktida aigi thaba magi chatpanina asumna makhoi ani na thaina hek unakiba mafam duda yauradana makhoi ani kumtharai nongsu khara hangkre dada kaiginu stala isibo kaino sida purakpa yadra sida kai lege khangge sida dum chattogi honai sidana mina udredana ataidi media wa kariyo ko kangawi mafam se ibani na hanba delak mafam duni nuksidra nuksi kaigi nuksiroi adubu dada se mafam se dum chatra chale nang yaudраsu ai yawa pothafamni nangdi nomata laktabra laktida kaigi sida laktino adada ai ga dagi keke lerke aina haiba diamond ring do lerakpraba kauri na haidu dilerakpa athai bi pairapna mamai du leithoki magi matawde de nokmi pocket ke ring dagi box de lok thok leduna athoi somda leishilo Tali, aina leibiyo haiba yadabanina ibani kainarani nangna pamliya potse lerakladi ibani kainaroi haise yare chalage engonda phone torokano athoi bi chatke torakpada koklena makhuta tapa shilaktuna manakta chingsili nupi noina pamba diamond se pamidako kapchepi nangna pamba pota aina leitaba tawdaba kai yawkrage nakhuta piro sibige ring du sibiri athoi bi ring du ubada harauna konsindana Dada, yam nungsi, I really love you.
Athoi, Thaina de say Yampang the Boyramiko. Nanga Haiba Kuding, Aini Yaram Nabadi, Ivani Kainaramiko. Adubu Matam the Daidi, Lyra Banina, Nangining Batungan Kitty, Matukalubada, Ayam Nawai. Howsiti came to Kalurano, Howsiti, Tata, Aina Kaidonunda, Tata the Gilaptok Lui, Punsi Chupagi, Nanginanak the Laduni. Ado Sina Pielabo, Nanga Pendrasu, Hiro, Labi Duni. Aduri Dada, dress Labigera, I get dressed up, Loy Manly. How's it Gilergumse, Nanga Colaskaram de Gilerse? Us, Tale, Yum the Sen of a Fauba, Tale Trabani. Cooklane Fabas Sur sang the whole Leduna Paredri, Layrus Law. Assume the Mola Madame Chatladina, a Toybina Pam Liba Firol Sindo Kali, Amamukan, trial room da Changsinduna, Amamukingi, Amamukingi Tauri, Magimong da Penjeri Cooklane Paba. Thauzaldi hainadabana loire, Matak Tombagi Makada Layrubana, Karamna di Hairuni. Masigino Pise, Kamailo Narino, a sorum carbon pisibo. I sorry can better Yam Kapningi, Korumbo Mungi Machama Sunoba, Brand like Taba, Potka Litribun pisibo, Makwigi Mundubu, Cam Inakun Bazanomi. Thauzaldi Cooklane Pabagi can better Kapning Bahai Bedu Oide, Madu Kangdana Amar, Cooklane Pabagi Matung de Inarak Tribani. Thauzal Cooklane Pabagi Manak the Tapnichak Silak Laga. Sir, sida kam Queen Lake Dino Halanida, Manapamni of Poselordi. Thauzal pet Tauraba buildo Paraduna, Murmurum Soli. I get Hagi Tolopse, Kudax the Loriba. I yes, you can piece of Kodi Song, I took Chara Lazargi. Bill Singri and Laga Kokchau Bikari. Us, Siguman piecing sing out the Lardy, Lyra of Pakanga Quidi, Koktaya Laga Chatanido. A toy bipung any hen addresses Kanbada. Dada, Lori. Cooklane Paba Muksu Bill Tidi, Yam hen address like Drabasu, Paisadi Yam Ta Krabani, a toy with Tauzadon Silaga. I get pots there, Yam Lumi, Nang by Biro. Pots sing the Tauzal na Paraga Jet Libani, sounding Manelori, Gari the Pocha sing the hop leduna, a toy bimium the tin bide e. Gari the Gikum Taduna. Dada, Yum the Jangukise, Mamana Nangsu, Unaning Hai. Yarnida, Kona Jangi, Nasi Tabakrasulehui. Yaro yela oba, Jamuse. A toy wina Cooklane Gimakuta Chingli, Aduga Tauzadan Sinduna. Nang Songuse, I gilere, ma'am say, Nang Yum Popote se Parajango. Makoi Punna Jangminara e, a toy bigi yum do Ubada, Nokning Banaya Dre Tauzaldi, Tauriba Gap Aduga, Ladyba, Yum Lake Aduga. Yum Nena, a Yum Nena Faze, Nupi Nena, Tutlaudi, Hayangwai Luhongladi, Mafum Kudingi, Pizan Kangaragani. Atay bisui mung da Changsinduna sofa kada famali. Dada, nayak famlamu, ima koktorake. Manung da Changkraduna sanahal galoyna na thokminara e, sanahal so sofa kada famladuna. Yam thazadi, kay thaksigi bungo. Ima, yarani, atoy tinbirakpani. Hoi, nuina tinbirakpase yam nungai zari. Bima, chara juice la semlo, ibungoga wari krasanage. Atoy bi mung Changkrabada sanahal Cooklane Pabadon silaktuna. Bungo, ima buaro ganuko, Thaina Nangonda Chaikiba, Ngankiba Mayamdo, Nangbu Paning Badagi Ngankiba Kayani, Adubu Hositi, Icha Sumatic Chari, Kara Leraga, Nui Ima Hoida Haraga, Luhongnaba Toxico. Hoima, Masongang Webisida, Yumgi Kakeno Kradi, Tambibana Fabrana Kali. Chumi Bungo, Equina Mase, Kara Ketok Moktok na Yogli, Adunani, Tambini, Adugidi, Kay Sumagano, Jaganzang Tong Manamarola Mahaiba, Chalon Basina, Kayam Haye. Somnana Kamdauri, Gislerum Dabagi Chalon Batari, Chalon Basiam Hena Hebedina Tabanina, Manatok Palola Duna Putora E. Dada, Chataxi. Oh, hoi. Chadu Piraduna Tauzaldi, Hafetching Nubada, Chadu Tumira, Ising Mundria, How Tabanelori, Cooklane Hafeting Lakpada, Wana Takchin with the Urakpada. Tabaka Chowatawidri, Nupi Maram the Pura Flop Chatlet Tauridni. I would hang a quakiba, Nupidugi Maram the Kraharaga, Kaina Hubana Fadujalo. Tauzal, Wakalda Hosar Cooklane Pabanang say, on talk about Muidako. Cooklane Faban of Fetona, Adidima, Equemo, Yoruki. Hoi, Ibungo Yoro. Somdana Karam Tauri, Kaba Mayum the Changdama Makai, Jitengi Mayum the Lakli. Quarter da so kendragi mi lebanina, Pakna Wari Sanaba Yadabanina, Mi Singdugo Wari Sanaba Siokshili. Mi Kara Komlakpa Daida, Kaba, Jitendan Sinduna.
Koklen phaba thengnari hojikti aikhoi gi waningai kai select line laman khumgani karam laman khumdoriba maga khangnari nupi do loya hoiga tinaba mali hoji mania hotel da nupi da puraga imang mak da chakki masida khangobani good aduri loya da them noduna nupi do kadai da gin hongdoro adubudi Suresh da hangla suyai ni Suresh ka dum chatmina barina chummi aduga thaba khudi makse Suresh na taholaba adu sir adugi nupi do loya na ngaujaba soira ba mali ne hoini icha na pamjaradi ai ni kesum kaidi Pare, siwa se swai da loshile se mina taraga kari no khalani. Khaba sumase nupagi laman khomlani khana mayum da halaktuna pothari hana di masado isuk suktana lakpani adubu ngasidi harauna lakpaduda Sakirasu mapuroi bagi manakta changsilaga. Tamo, kari tauroge ngasidi yam harauna ui pot yorokani haibagiro. Pot siyore laurani aduga ngasidi yam harawi nangi ningbadi thunglani. Karamna ningba thungudeba. Bung hat ki bagi laman kumbangam lani ngasi Sarjitian gi machanupa loyado mana magi ngauzabi amalai masak tu yenglaga aibu comment pirona chalure adugadi koklen phabagi nupi oirami kamdogi nupi dubo thibra haiba yam phajai Sarjitian gi mamong nupi oibada nopte adubu mai machanupa do kharadi yaningde mapa do na tawdi haiba hoise adubu nupi do phabra kinam tawse natradi ne ayam pe loiduri ai pranse propok chai Hoise, aigi jara kinam lolo khanau se maring chale. Sakira su chakhum da changsi lakpada Renu chakhum da famlaga leirambaduda. Renua kari tawrage ngasi di suksukta leiramida. Inama aigi ma do mangde yam toina urami yumda chalu sirana khangdi. Ngasi jatke hairo. Inama haying chalasu yaida. Ngasi jatke su kaida wege chalo phirolga loisin jaruro. Yani nama ai cha dulan biramage yare Renu ka da changsin duna firol set laduna tholakpa ubada Sakira chakhum dagi chenthok laklaga Tamo Renu simim da chatke hai aduna paisa kra pibigi se hoi Sakira lising mari muklak thoktuna Renu da piraba matungda Renu so harau rau chatkibada yeng hauri Makhoi yumdagi hek thokkibaga Renu karemnaba minok amaga loinana bus tongladuna lakli Mafam do kanasu udraba chingya amadani chingya aduda chawna sariba yumaduda changsilai kanasu khangde hek yengbada yamna chamba mali adubu manungdadi asuki matik magun leina sabani leiriba mayam aduna Renu butaramna oklibani Renu na Sir Koklin phaba lakraba lakre sardana tilakliba miloin sugri Renu ka amada changsilai mafam duda achumba pamba achawa sangsing loina mafam duda tillaga leirambada nokvet tawrai asumna meeting da horai ngasidi yamna nungai asumna chahi ahumgi pangthokpam phemsida loina lakpase Renu kari anoba paulai Sir Koklen phaba khara rejection biu maramdi Jiten amadi khabagi mu yamna powerful oiba mi kari sahana yengdana leibe mungni Jiten maram oiraga Sir Koklen phababu awafamda tahanba lalong selibani aduda natana Sir galoinari benupi machado khara cheksena chalhanbiu Suresh Jiten gi yumda leiduna aronba khudingma khangdokna ba honariba misak amani Suresh famlambadagi hogalaklaga Sir asengmani Renu na haribase Jiten hariba miyoise minister oizarabasu migi awaba kari suyengdi lakliba income khudingma karbar sidha thada duna lakli masida tanatana Sir CM nasu hena khangbiribaduni sarkar thugaina bu honabada achauba thodam lauriba misak amani yamna corruption toba minister ni magi thabak mai paktana halakpa mising mahakna hali bungi misigi Sir Koklen da lakliba khana chainaba singdusu Jiten gi makhutta thawai thakre CM dina amu adudi yamna luni ni tawrise makhoi singse karamna dandi pigani Koklen phabana Sir, aduri kari se na wagano Sir gi sarkar kaidana bahonagani minister yamba Sir gi michangda lei adubu Jiten amadi makhoi manga tarukti tongana tana bahonari Sir CMbu ikaiba pinaba sohanari bani Sir gi misingda makhoi gi mi khara yawa male DCP duna amu Sir Koklen hariba khudimak chungani aina su chingnajai yaradi Koklen gi mi ani ahum Sir gi nakta lehanbana fani khanjai Koklen phaba wa makha amuk tarai Lairi mama fam khuding dukan khuding da ganja kani SP tablet yon bagi chatnabi ma kanna tawri masi police ting na thi humbagi thabak chathabasu phaba ngamde
DGP na amul. Koklen, nang nahaybi am na chumi. Ngasi faubada crime amata fauba masana puthokpa ngamdi. Aina SP oringaidagi hauna. Hoi, asengba tawbasu akhoi police ki kangbusu paisa pambadagi minister kharaga loktunabasu yawi. Adubu paisa ni hena maru oi haiduna crime amata achumba puthokpidi. Achumba laitrabasida akhoi su hingli. Police personnel sing prajana hena kiri. Aduna Koklen, nahak na matam chana lakpibadagi khara di safari. Adubu hauzipu parayam na wali. Asam na makal makha kayagi khana nairaba matungda makhoi loina kainare Koklen phabasu mayum yorakpada pung 8 tashinkre ma changsilakpada amar. Sir, idom chalami. Sir ngai beya bangai rab matungda chachkiba kuidri. Oh, idom chala kobu karigini haige. Idom chana angang singsu exam dorabani vacation amagi sumhairambani. Hoi hoi, chatpata bani. Koklen phaba kada changsindina Josh da phone tawri. Hello, tamo. Nang kai dawrige. Tamo sum lairiye. Handak vacation se kaida chatninge. Tamo, California do in chatninge. Handakti tamo siawna chatse. Hoi hoi, adu boidi 10 days tagi suti labu yariko. Yai tamo, numit 10 warasu kaisu kaide. Kana kana di chatkani. Aine chichene mamane, mamagi mamanabine machanupi amane. Tamo mangai, yam hena chatoksunatida. Fare fare duri aisu ai mi amaga leplaga puna chalase. Tamogi mi haise amara. Natida athoibine. Josu ngaglapna. Ha, hoi tamo, ai mamada harage. Noigi passport ready piro. Hoi tamo. Koklen phaba phone thamkhrabada Jos mamagi manakta changsilaktuna. Mama, tamo na passport ki thorang loiro hai. Phare phare. Adubo mama, tamogi mi amadi hapkani na hai. Ai khangi, mana hapningi me mi do hapasu kari sakai belaiti. Abe Jos dan sinduna. Kanano na tamogi mi ama hapni haise. Kana oiruni athoibi. Asam na numit ado hokre Koklen phaba hanagi hamu office ta lakladuna thabak tawribani. Hanagi staff singsu yamna fagatle. File check sing tawbalureduna table bell do kinglakpa dida chokidar do changsilai. Sir, kari takpi sige. Amar do ayi kadala ona hayo. Chokidar stokrabada ikan kanadana amar sangsilai. Sir, aibu kobi babu. Handak hospital gi interview hing hanchit tawnaba sem saba horo. Aduga candidate singsu inform tawko. Pani sir. Loya su mathaw ama oina athoibi hoi thonga na lumnaga leiri ngasi dina hankai ke khalakpadagi ngasi ni hena kereduna lakli. Khudangi gari do thangatana pungyengli. Ngai bada wazarabani cheptha thongal dida amuktang tholakladi haiduna ngairi. Tha ama hena mafam dida laklabada lekai adu leiba mi singsu loina ma masak khangdaba yaraktre lekai gi leisabi singnasu mangondi yenglaga nokmi tawraga chatkibasu yawdaba nate. Aduwi kaiba khangdaba makai matamangwa makai ngaizaribani. Maga lakminariba Surasti loyagi matawduda chatlase su haiba ngamda gari manungda tumli. Surasta muk ansindina. Suras, nangbu hogolomi. Ai ni sase kainum tawri. Aduga nangna ninata na tumlaga lay. Thoksu tholoidabasibu ngairo kaidawduino. Tholakani nahan musu tholaiduni. Hainari ngai charak aduda thoibisu kereduna tholakpadu loyadi mifam hongdana yengli. Red machugi top sama litli chin sama set laduna high heels tongli mitna ani duda eyebrow parap sangli chinbalda nude color gi lipstick sangli ngasi di yengbada ing lauri earring arawi masiri samdusu kabak punsili bani yengbada kaya di fazakre sakta maduda ngawridaba kana leidugani pakhang kaya gi thamoi sumatli bani loya su harau na tapli changsilaktuna Athoibi sunofek tawna mamai leithorakpada loya harauna chongkhatli magi manakta sumasum changsilakpada loya ngakna dumak yengli